Sob manu khan ke moi la YouTube channel te welcome kuri ase de. Aro moi ene berabole jai thakisile, etu ama khan, bhoni khan, didi khan, takhan bhat khabo koina ete sob ete alag alag group te buhi kena takhan ete din la bhat khabo koina buhi thaka karne moi video le keneka hobo koisile, eku nohoi koa karne ene apni khan logote short video tu loi kena ahina. Etu khan toh sob manu tu hoile tahan toh sob cha bagan te kam kura manu khan hi ase. Toh moi hudisile apni khan toh kot para ahise ena koisile, Bokajan Asan para ahise ena koise. Toh moi apni khan ke koa nishina video lobo de koisile, eku nohoi koise. Thik ase, toh olop loi dibo de koina. Tahan sob bhat sabji bi alag alag, alag alag sabji paka karne tahan share kurina, kunba bhat, kunba roti, sabi, kunba toh enika share kurina khai ase, kunba mangso, kunba alu fry, kunba ki ki ase etu toh moi bi tahan la sabji toh najane, kile mane moikhan sabji aro tahan sabji kha toh alag ase etu karne. Ebar logote koina aro etu ama toh sob se eman khushi tai, tai moi eman kotha kurina, tai buri hobo etu khan jaga te. Tene ama bhal para khabi de aro gao bi morom kurina bhat khabi de koina bhat khabole matise hoile bi moi toh nohoi, eku nohoi, nakhabo koina koisile. Tai ahibi, ahibi koisile toh moi hoi jabo, moi toh nakhabo koina. Tahan ke, tahan bhat kha time te olop video loi kena apni khan logote ahi ase. Etu karne kam nokurina toh keneka bhat khabo, bhat pabo na moikhan. Etu karne kam nokurile toh eku napabo. Etu karne sob manu mehnat kurina khabo lage. Etu karne etu short video apni khan logote loi kena ahise. Moi la channel te notun ase koile toh moi ke subscribe kuri dibi, share kuri dibi koina thank you. Etu channel, thank you.